Tinta notun criminal laws kuntu Parliament te ja sal December te pass hoise. Etu aji pra lui kena effect hobole ase. Mane aji pra chuli kena jabole ase. Kuntu pra India laga criminal justice system te dangor changes khan anibole ase aro colonial era laws khan July khotom hobole ase. Opposition khan pra notun criminal code regime implement kuribole postpone kuribole demand kuri ase. Tai khan koi ase ki etu laga implementation tu tai khan ja Lok Sabha Parliament te nathakia homoi discuss kurise koi kena koi ase. Hoile bi tinta criminal laws tu aji pra chuli kena jabole ase. Colonial era laga criminal codes khan to hatai kena aji pra newly enacted Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita aro Bharatiya Sakshya Adhiniyam chuli kena jabole ase. Aro etu laga opor te aro jankari nimite states laga police forces aro judicial agencies khan training sessions khan lui kena ahi ase. Etu new criminal laws khan to ja sal December 21st te Parliament te pass hoise. Aro 4 din piche te President laga assent paise. Etia etu tinta notun criminal laws ki ase aro etu te pra ki ki changes anibole ase, etu laga opor te olop jankari dibo. Poila ki laws pra ki replace kuri ase, etu janai dibo. Bharatiya Nyay Sanhita pra 163 year old Indian Penal Code ke replace kuribole ase. Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita pra 126 year old Criminal Procedure Code ke replace kuribole ase. Bharatiya Sakshya Adhiniyam pra 151 year old Indian Evidence Act ke replace kuri ase. Kintu etu khan laga bitor te thakia codes bishi bhag to rakhi luise. Etu notun criminal laws khan laga section ki ki ase koile etu khan ase. Bharatiya Nyaya Sanhita to 358 IPC, 511, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita to 531 CrPC, 478, Bharatiya Sakshya Adhiniyam to 170 IAA, 167 ase. Etia new criminal codes khan ki ki ase, etu khan olop brief pra janai dibo. Kuntu purana codes khan etia bi chulibole aro kuntu khan nachulabole ase etu khan. Firstly, accused khan kun absconding ase, tai khan ke trial te thalibole paribo aro tai khan laga opor te judgment bi dibole paribo. Second, crime ekta investigate kuribole technology aro forensic sciences chulabole paribo. Etu laga piche te electronic communication pra suspect noile accused ekta ke summon kuribole paribo aro chotu cases khan nimite bi summary trial lobole mandatory hobo. Aro etu notun criminal law laga hisab te case ekta kuntu laga punishment tu above 7 years ase, case withdraw nakuria laga age te victim ke bi khota kuribole opportunity dibo. Aro another words, victim ke bi tai laga opor te ki kobole ase court pra hunibo. Rape laga cases te rape victim laga statement to women police personnel pra rape victim laga guardian noile relative laga presence te hunibo aro medical reports khan within 7 days te hoi jabole lage. Next, cases ki hoile bi manu ekta arrest hoise koile tai pra tai laga jania manu khushi ekta ke tai arrest hua laga opor te khobor dibole right ase. Aro next te zero FIR aro e-FIR karne provision thali kena ase. Zero FIR tu ki ase mane, manu khan FIR khushi police station ekta te file kuribole pare, incident tu alag jaga te hoise hoile bi. Aro e-FIR tu ki ase koile, FIR electronic means pra file kuria laga ase, online, for example. Next offences khan kuntu 7 years noile etu pra bi bishi punishment pabole laga ase, etu cases khan te forensic examination lobole mandatory ase. Aro forensic experts khan crime scene visit kuri kena evidence collect kuribole lage. Next, case hearing khan te unnecessary delays khan komti kuribole aro rukhabole nimite etia pra to maximum duita adjournments thakibo. Next, notun criminal laws te non-consensual homosexual activities khan ke criminalize kuria hatai dishe. Etu laga code te marital rape bi include kuri kena nai. Next, maiki bacha 12 years aro below ke rape kurishe koile culprit ke minimum 20 years prison term hobo. Chutu offences khan, for example, drunkard khan mudu khai kena annoyance create kurishe koile, etu khan ke community service kuribole dibo. Next, suicide attempt kurishe koile, etu bi as an offence count kuribo, aro community service kuria logote jail term bi pabo. Etu new laws laga bitor te terrorism bi define kuri kena ase. Next, ki ki cases hoile bi trial inquiries aro proceedings khan to electronic mode te lobole paribo. Aro electronic nohoile digital record khan sob bi as an evidence chulabole paribo aro admissible hobo. Aro next to notun laws laga bitor te ki ki ase olop detail pra janai dibo. Firstly, criminal cases khan te trial khotom hua piche te judgment to 45 days laga bitor te dibole lage, aro hearing khotom hua piche te charges to 60 days laga bitor te charges to frame kuri dibole lage, aro sob state governments pra witnesses khan laga safety aro cooperation nimite witness protection schemes khan implement kuribole lage. Second, age te koa nishina, rape laga cases te rape victim laga statement to women police pra victim laga guardian noile relative thaki kena record kuribole lage, aro medical reports to 7 days bitor te khotom hobole lage. Third, law te notun chapter ekta ase, kuntu pra maiki aro bacha khan laga opor te crimes hua khan address kuribo. Bacha ekta ke kinia noile bikri kuria to as a heinous crime classify kuri kena ase, aro penalties khan to severe hobo. Minor ekta ke gang rape kurishe koile death sentence noile life imprisonment hobo. Notun law te cases khan kutte maiki khan ke marriage, shadi kuribole laga false promises khan di kena mislead kuri kena chari de, etu manu khan ke bi punishment dibo. Next, maiki khan laga opor te crimes hua khan laga victims khan itya to 90 days laga bitor te tai khan laga cases opor te update pabole entitled ase. Hospital next te aro hospital sob bi crime against women aro children laga victims khan ke rape hoishe noile bi abuse hoishe koile bacha aro maiki khan ke free first aid aro medical treatment dibole lage. Next, accused aro victim duita bi within 14 days te FIR laga copy, police report, charge sheet, statements, confessions aro alag alag documents khan pabole entitled ase, aro court khan maximum khali duita adjournment kuribole paribo. Etu to case laga hearing te unnecessary delays khan komti kuribole nimite ase. Age te brief pra janai dia nishina, itya to ki ki incident hoile bi via electronic communication report kuribole paribo, aro police station jabole zaruri nohobo, aro zero FIR bi file kuribole paribo. Incident to ekta jaga te hoishe koile bi aro alag police station ekta te FIR to file kuribole paribo. Next, arrested person ekta pra tai khan arrest hua laga khobor to tai khan laga khushi manu ekta, relative noile kun kun ke hoile bi inform kuribole laga right ase. Tai khan immediate support pabole nimite aro arrest laga details khan to police stations aro district headquarters khan te arrested manu laga family aro friends nimite easily access kuribole nimite display hobo. Itya to notun law laga hisab te forensic experts khan serious offences khan te crime scene visit kuri kena evidence collect kuribole mandatory ase. Aro etu laga opor te evidence collect kuria laga process to sob bi video lobole mandatory ase. Kuntu pra evidence tamper hua khan rukhabole paribo. Itya to gender laga definition te transgender manu khan ke bi include kure. Next, maiki khan laga opor te certain offences khan hoishe koile, maiki police officers khan para hi record kuribole lage, aro maiki police officer thakia nai koile, male magistrate pra ekta maiki laga presence te statement to record kuribole lage. Aro rape hoishe koile, statements khan to audio noile video te hi record kuribole lage. Manu khan kun 15 years and below ase, aro above 60 years ase, aro manu khan kun disability noile acute illness ase, tai khan police station te ahibole nalage, aro tai khan nijor laga ghor te police assistance pabole paribo. New law laga bitor te fines khan kinika ase koile enika ase. Fines aro crimes laga opor te fines laga khota kuishe koile, fines khan to crime laga severity laga hisab te hobo, kuntu pra fair aro proportional punishment hobo, aro etu pra culprits khan pra future te aro same offence commit kuria laga opor te sabo, aro etu pra public khan laga legal system te bharosa thakia maintain kuribo. Lastly, notun law laga bitor te colonial words khan IPC, CrPC aro Evidence Act te thakia kunuba remove kuria khan to etu khan ase. For example, Parliament of the United Kingdom, Provisional Act, London Gazette Jury, Barrister, Lahore, Commonwealth, United Kingdom of Great Britain aro Ireland, Her Majesty's Government of the British Crown, Her Majesty's Dominions, etu words khan remove kuri dishe. Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita aro Bharatiya Sakshya Adhiniyam to Union Home Minister Amit Shah pra August 11, 2023 te Parliament te introduce kurishe aro etu laws khan pra outdated Indian Penal Code, IPC, Criminal Procedure Code, CrPC aro Indian Evidence Act ke replace kuri dishe. Kuntu ajikali laga legal needs ke sabole banaishe aro notun tinta laws logote changes khan ahia khan to etu khan ase.